bwysig yma. Heddi, ni'n mynd i fod yn tynnu llun coeden Nadolig gyda'r geiriau tinsel ar y goeden yn mynd trwyddi. Fel popeth, dim rhaid iddo fe fod yn berffaith, bod ydych chi rhyw fath o syniad o beth gall coeden edrych fel, so ni'n mynd i fynd am rhyw fath o triongl ar ben ei gilydd fyna. Mae eisiau gael bach o le ar y top ar gyfer seren, a bach o le ar y gwaelod ar gyfer cos a'r pot. Felly, ni'n mynd i fynd a dechrau trwy fynd a cael triongl. Wel, fi'n gweud bach, hwnna yw'r un lleia, ond mae dal eisiau digon o le yn y fe i ysgrifennu'r gair tinsel. Felly mae'r geiriau neu'r llythrennau ar y top yn mynd i fod yn llai na beth sydd yn ar y gwaelod. Ni'n mynd i fynd mewn ychydig bach. A wedyn ni'n mynd i wneud yr un peth ond ychydig bach yn fwy tro hyn. Yn dod lawr. Tro hyn gallwn ni ddod mewn ychydig bach mwy hefyd. A wedyn, ni'n mynd i ddod lawr llawer. A rownd i orffen e fel yna. Fel wedi si, sy'n rhaid bod yn berffaith, felly mae steil eich coeden chi ychydig bach yn wahanol i ni, mae hwnna'n iawn. Ble bod mewn canol ydych chi? Triwch rhoi coesyn sy'n yn weddol ganolog hefyd. A wedyn, mae eisiau pot ar y gwaelod. I fod yn onest, yw'r coesyn na'r pot ddim mor bwysig a hynny. Does dim unrhyw beth yn mynd i fynd yno nhw ar wahan i geiriau. Felly dyw e ddim yn ei gwahaniaeth os ydych chi bot dyfnach, culach, fwy trwchus, hollol lan i chi. Ond mae dyn ni rhyw fath o syniad bod gyda ni goeden. Seren ar y top wedyn. Ni'n mynd i fynd am triongl, triongl, triongl. A wedyn triongl, triongl. A dyle hwnna fod yn cyrraedd y top yn weddol o dda gyda ni'n gobeithio. Dyna ni. Nesa, beth sydd eisiau ni'n neud yw trefftio y gair tinsel i fynd ar y top fan hyn. Ond mae eisiau ni gael lle ar gyfer pob rhan, so tinsel, ar a goeden. Felly mae eisiau ni roi'r tinsel ar y goeden gyntaf, does dim pwynt cael y geiriau. Felly i wneud hwnni, lan a lawr ychydig bach, lan a lawr ychydig bach. So chi'n anelu am hanner ffordd lawr y llethr yna. Wedyn ni'n mynd i wneud yr un peth ar gyfer fan hyn. So ni'n mynd i fynd o'r cornel yma, a ni'n mynd i fynd lan i tua hanner ffordd yr un nesaf. So'r llethr yma, hanner ffordd lan, mae gyda ni tinsel eto. Gallwch chi fod rhoi un arall mewn fyna sy'ch chi moyn. Bydde fe yn golygu bod e'n edrych yn neis, ond bydd dim llythrennau gyda chi ochr yma y tinsel. So mae lan i chi. Os chi eisiau rhoi un arall, mae croeso i chi. Bydd hwnna'n golygu bod gyda chi geiriau, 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 a wedyn dim byd. Mae hwnna lan i chi. Fi'n mynd i adael un fi fel yma fe. Wedyn, gallwn ni roi ychydig o addurniadau ychwanegol ar ein coeden ni. Lan i chi beth ych chi'n rhoi, ond dwi'n mynd i roi ychydig o beli fel hyn arno. A beth sy'n dda am rein yw, gallwch chi liwio'r yna, pa bynnag liw byddwch chi'n hoffi ar y diwedd hefyd, jyst i addurno fe chydig bach yn fwy. A wedyn ni'n mynd i roi yn petrial ni. Gallwch chi wneud hyn gyda pensel y pren mesur, i wneud e i edrych yn dyclysach na beth dwi yn wneud. Ond am nawr dwi'n gorfod bodloni gyda golwg yn unig. Oedd yr popeth, snad fe'n hollol berffaith, dyw e ddim yn neud gwahaniaeth. Os chi eisiau rhoi streipiau neu smotiau neu bynnag licech chi ar y pot, fel bod chi rhywbeth arall i ddurno lliwio nes mlaen, mae croeso i chi hefyd. Reit ten, o ran y geiriau.
Y top i'r anodda, mae eisiau ni ffitio y gair tinsel yn y darn lleiaf. Felly mae ty i yn s-e-o. Mae eisiau 6 bocs yna ni. Okay? So, torrwch yn hanner gynta. Wedyn mae eisiau 2 bocs fyna. A wedyn mae eisiau 2 linell a 2 linell llall. So mae dyn ni 1, 2, 3, 4, 5, 5 linell, 6 bocs. Okay? 6 bocs. Os ydych chi wedi gwneud un yn ormod, ychwanegwch bach o rwbwr i gael gwared o un. Os ydych chi un bocs felly yn bryn, newch yn siŵr bod chi'n rhoi llinell bach ychwanegol mewn. Reit da, wel ni'n gael ty, mae'r gair hyn yn mynd i fynd ar ei ochr hefyd. So felly peidwch cael y llythrennau yn edrych am i lawr, maen nhw'n mynd i fynd ar draws a mynd am i fyny. So, ty, mae eisiau triongl a triongl. So, ty, i dot, jyst ychydig bach i ffwrdd o'r top, fel yna, ond dyn ni ddim yn lliwio y darn top mas y mewn, achos ni moyn y dot na i aros. Yn, llinell bach yn dod lawr, ys, darn o'r dde ar y top, darn o'r chwith ar y gwaelod. Ond dyn ni ty i yn ys, e, tebyg iawn i ys, ond tro hyn mae'r ddau yn dod o'r ochr dde. A wedyn l. Dyn ni ddim eisiau cael gwared o ormod, neu byddwn ni'n colli top y goeden. Felly jyst dod â falle triongl bach i ffwrdd o'r top, fel bod ni'n o arni. Okay? So dyle hwnna fo'n edrych fel tinsel. Os yw e ddim, coeswch fi nôl yn newid rhywbeth. Mae'r nesaf yn ddigon hawdd achos mae gyda ni ar y. Felly ni'n mynd i fynd a bydd hwnna. A wedyn mae yr yn gallu mynd nes bod chi'n mynd draw i'r cornel yna. So mae'n cymryd y cornel yna i ffwrdd bron a bod. Wedyn mae dyn ni'n siap yr ni'n barod. Felly ar y, so a sylwch to fi'n mynd ar ongl. Fe sef yn mynd lan y llethr eto i ddilyn ble mae tinsel yn mynd gyda ni. A bydd e'n darllen yn neis. So ar, a wedyn yn y bocs yma ni'n cael yn y ni. Ac ar draws. Ar y. A wedyn mae dyn ni goeden i orffen bant. Okay? Mae goeden gyda ni i orffen bant. Felly, dwi'n mynd i gadw dan lletwydd yna ar gyfer yr e. Felly, os ydw i'n dod o fyna lawr, dwi'n gwybod wedyn, mae yn fydd mewn fan hyn, gallai roi hwnna mewn nawr. Fel bod fi ddim yn anghofio. Mae hwnna hefyd yn gallu bod yn barod ar gyfer yn e ni. Felly, os dy fi lawr o hwnna nawr, dwi'n gwybod gallai fynd â bocs i ffwrdd o'r cornel yna a dod lawr. A wedyn wneud yr un peth fan hyn. Felly mae dy fi'n e. Okay. Mae hwnna wedyn yn gadael 4 bocs neu 4 llythyren. So mae eisiau ni rannu beth dyn ni'n weddill lawr yn ei hanner. A wedyn yn ei hanner eto. Yr un peth ochr yma. I wneud 4 bocs. Felly G. Yn y bocs cyntaf. O. Yn yr ail bocs. E. Arall yn y trydydd bocs. A wedyn dy. Cymryd triongl i ffwrdd o'r cornel top a'r chwith. Bocs. A dyna ni. Mae gyda ni tinsel ar y goeden, mewn coeden nadolig gyda tinsel, seren
Gallwn neu lla fod yn beli neu yn oleuadau. A wedyn mae gyda ni y bocs yn y cefndir. So chi eisiau ychwanegu mwy o bethau yn y bocs na yn y cefndir, mwy o addurniadau neu y stafell mae'r goeden yn eistedd yno neu be bynnag, mae croeso i chi. Felly cam nesaf, chi'n gwybod yn iawn, yw lliwio. Yna ni, dyna'n goeden ni wedi lliwio. Felly 2 wahanol wyrdd fi'n credu nes i ddefnyddio, a wedyn melen i'r seren, a wedyn be bynnag oedd fi ar ôl wedyn, o'n i'n trial ein siŵr bod fi digon amrywiaeth. Fel mae'r lluniau yn mynd, fi'n credu oedd hwnna yn cynnig digon o sgôp i ddefnyddio pa bynnag liwiau chi moyn. So, cyfle i wneud e mor lliwgar a byddech chi'n dymuno. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau, welai chi to.